Tini chungoro Pabiashora Assembly kelayu Israel tuisha. O elakawo chung tini TWF ni block committee ni bekhak tu kaisa. Chini Unukuti district no base kelai je chini political district. Omo kaisa chini block or district na antaro Pabiashora Assembly kelayu. Obo Israel tuisha elakawo chung tini TWF ni block committee ni bisingti chung tini TWF ni foundation de chung palaika. Kubangma oro chini buma bodol by Hanok ani masong jotono oro angsogoron khlaika buktam kaka chini buagra chuno thansaring mani bagai ebong chini buagra barbar chuno sawo je kono samungo jodi chini burini yak koring ke chung kono din abo success ungoi meya dini abono koboi hine wansugoi phainai joto ani ma tai bukuk songna ang phaika ham tai ani khapangni hamjak mani yafaro pro thansau phaimani bagai dini kubangma chung kurui bigra busaba chung tiprasarok tangmani jora tuiman jora haifano abono khibiwi phaisa mase fan tongsiteng haifano chung tine thansani jobau chung soyawoi no kurungoi tongnai hine phaimani bagai brona hambai tine taibo kha tongthokmani jora tan hingkai tini jagawo tamsing kamu takuk Molendro Riang takuk Molendro Riang bini boyoso kubangma rajnoitik to khlai phaikano Getabuk Botomano bo omhaino Botoman Rajyo Sarkar ni je party tongmane o jaga tongkhatan ke chungti prasaba u khuijak masayamang moni bagoi made masano ba কোনো একটা ফ্যাসিলিটি গভর্নমেন্ট হইতে হে মাদে মানত্রংনো হেনে চুং খালাইমানি বতিনে আবনো খা দুক জাগায় মুংসা আবনো মাইয়া হেনে বতিনে এবং চিনি বুয়াগ্রা যে থানসানি খরাং রিংসা মানে আবনো কুবুই আবন যতনে চিনি তাবুকনি জরাবো নাংকুক মানি চিনি ভবিষ্যৎ ন মথাংনানি হিনেই সে গ্রেটা টেট্রালেনি চবাবা আংবো করুং সিনাই ani boyos paithangni jorao phana hinai botini phaika bini poribar notuboi bini poribaro 8 jona members tongo 9 jona members tongo ebong tai khoroksa chini oro chakrajuk ani yong tamsing kamu khanjuboti riang he bobo mohino bini poribaro khorokba tongo borok khorokba member tuboi tini buagran thansani khorango borok yapri sapaika khorang manju phaika borok no khabai khokbai khlai borom rimani bisingte ang borok no khulumu an yak jur khlai ebong borok no angkoyo borok thuya sakno buagrani je ring samani o khorang manjuoi no tongthong hinai ang asukno borok no kokto charno 50 Pabiashora Israel tuisa tei oro tini chini buri rogni poila foundation palai mani salo sung chini buri rog organize belai no kosto khlai o area o kosto khlai tongo kosto khlai mani bisingtino chini tamnai shubo din kaham din no hunjaka chini poila foundation no chung buri rog block committee ni bisingtui dui poribar bobagrani banner ni tolawo eba thamsani mariwo chungbai baksa samung tangnani bagoi borok chungbai kurungkha tai chung bongno buri rog jotono chung chini MDC soho chung lam sokka tai asa khlayo ni area wo chini buri rog ebong YTF block committee borok baksa tongmani bisingtui buskangni dino tai bo karak khlayo samung tangjangnai tai bo obhaiklaino bodol chini tipra mothawo joining khlainai obono ane asa tinini salo haiko bisaka mani sal TWF ni not pala laiman bisingti tini nong ni logiwo dina nei borok logi song dinan bagi phale mani omono tui bisingti ti khatung lai jangra omono tui sung belaino khatung jak khawo tong thokjak tam nai bongno hambai riwe bukul paiya haise pura bongni bagoi chini bukha kuar ungjak tai borok bo bukha kuar khlaino chungbai yak manjo phaika buskango tai ba agongnani bagoi tai oroni block committee district committee tai angni je chung jotono bukha kuar khlai tong thoklai jak borok phaimani bagai asa khlaio bongni bisingti chung tai bo buskango agogoi manai tai bo buskango joining khlainai oroni kubangma poribar no asungna hamba